Soh ho chun ipi jeh a soh chang hiuvam atile, akilha ong na ding lungthim nei talou. Min alha ong dinga agel jeh a chu adam sunga soh a pang. Ichung uva vaihom le eichotpha uva pang ahi, mi kangte a ana kipan a, aban ban a chu mi chu kikhel khel ahi vanga chu, chotpha i um jing jeh uva hitabang slave mentality hi, min eilha ong lou le ki ong thei pon ti hi, ilungthim uva um kha hi. And now let's welcome Pu Professor Royal P. Hangsing, Pachong Kuki Inpi Kumpi, a visionary professor, wisdom rooted in knowledge and heart anchored in service. Not just educator, but catalyst in transformation. Let's welcome him. Nikho pha. Speaker masa teni, ana sa behseh khanin. Abana, amani bana thu in sei. Ka kiphalam le jingin. Pu Hejang Misao hin 3rd May masanga kona Meitei ho in a media mangcha eiho against a akitil nau hi sotpi e ta. Hiche lah a hi mi phabep khat in bou ana hen chule mi phabep khat in bou ana nil kha le chule a chu Pu Hejang Misao jong ana pang jing khat ahi. Ama ban tah a thu sei ding ti chu kiphalam um le jing. Hijongle kei hi, amasa speaker teni tabang ahilou le amani dinmun kachan jeh a program chang kahi pon. Thusei thim in ti thit jeh a jong chu ahipon. Kuki Inpi kiloikhomna hi neocha khat chomcha ga brief le. Kuki Inpi Manipur, Nagaland, Assam umin, chule Meghalaya umin, chule city a ho umin. Hiche ho jouse coordinating body chu Kuki Inpi kiti a mi phabep khat hi um ahi. Hiche chu a suffix umlou, Kuki Inpi Manipur jong kiti lou, ipi jong kiti lou, Kuki Inpi kiti jeng ahi. Hiche a chu Meghalaya a kona hiche a lamkai dinga chu Pachong a eisol u ahi jeh a chu, nahon eisol u ahi jeh a chu, Kuki Inpi thilgonna chu kei jong hung pang kahin, hijeh chun, ipi ham thu nasatah tah sei ding behseh vang chu kahipon. Kalim kahung lah maimai in, eina lahpeh un lang. Chule tunia hung kikhom jouse avel in chibai kahin bol kit un, adeh in, unau tuni nikho puna hung kikhom ho jouse, same emotion, ahilou a le same determination, lhalou hela ihung kikhop khompi ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Mizo pao in kisei le kalung ahin. Mizo pao hin tho le nanui lih gam diu. Koi lungnat mala totna langa sohdoh ding. Mizo pao hi themtah a kahin totna bou kaman thei. Tuna isei nom u chu kum phabep ahung che tan. Ahile, ipi dia ijou kisei dam, ithao hung se gam tan na. U Hejang in themkhat touch ahin bol in. Chule, eiho lungput mong mong hi ipi ti ham ti ahile, tun separate administration isei uvin. Ahile hiche separate administration hi min eipeh diu, min eibolpeh dingin igel uvin. Ahilou ahile majority hon, majority nam hon, nam hat jo hoi eisuhgenthei nau, soh tabanga eibol nau, deprive eibolna ho, marginalize eibolna ho hi, eiho in ipi igel uvem tile, hiche hi government ham khat in alung hung kihong ponga, Kuki ho, Kuki Zo ho kisuhgentheina hi asot val tai, hiche hi, lha ong tau ti ahin ti ding lungthim hi inei. Hitabang lungthim isoh kihenna, soh namkol, ahilou le, soh kihenna, khao a kona min eilha ong ding tia lunggel hi slave mentality kiti. Soh ho chun ipi jeh a soh chang hiuvam atile, akilha ong na ding lungthim nei talou, min alha ong dinga agel jeh a chu adam sunga soh a pang. Tabanga chu tunia kaseidoh nom chu, eihon jong Manipur kahe, Manipur government kahepoi, ahilou ahile central government kahepoi. Amaho in igentheina ho hi ahin hetthem uva, eilha ong diuva igel uva le chun soh lungthim iput ahi. USA a mivom ho, kum chujat pi chu ipi a suh a na pang u ham tia le, slave a na pang thei u ham ti le, kilha ong na ding, amaho le amaho kilha ong na ding lungput anei lou chu. Anei jou uvin jong kum 200 lampi athi. Amaho kilha ong na ding. Kum 240 lampi fight ahin bol uva, amaho hung kipan uva, cha jong chu zalen le lhingset mu lou tu chan jong discrimination kisei nalai ahi. Ahile ipi dinga eiho, kum ni ham bep chi a chu nam thu kisei teng le lhohnat sah tia lung jong lunglut nom lou kihet mo sa hin pu iman diu ham tina. Thusoh, inlang thusoh ahoilou, aphalou um a le, chu ho hi lhohnat sah. Chu ho hi lungthim setsah iti uvin, gel jong igel nom tapou. Eihon igel lou uva le, kon ba igel peh uva, iti isohchan nauva kona chu ikilha ong diu ham. Hijeh chun, ahi mong in Pu Jang jong themkhat ahin sei in. Hitabang lungthim inei nau hi, eihon ihet u jong um intin, ihet lou jong um intin. Oppress eikibol nau, eikichotpha nau hi sot ta val ta chu. Hung sot val behseh ta. Ipu ipa teuvin Mikangte toh gal akisat uva, Mikangten eichotpha jou uva kona hi, ikithoudoh tapouve kiti kisei val lou chu. Ami chu kikhel khel le chu. Ichung uva vaihom le eichotpha uva pang ahi, Mikangte ana kipan a, aban ban a chu mi chu kikhel khel ahi vang a chu. Chotpha i um jing jeh uva hitabang slave mentality hi, min eilha ong lou le ki ong thei pon ti hi, ilungthim uva um kha hi. Ahile koi ham eihuhdoh diu chu. State government chu la gal a eibol uva hin. Central government jong PR ahin koi le, eiho dinga hung kikoi ibahsa, ikipapi ding. Central government in PR akoi khu Kuki ho dinga hi naisai lou chu. Kuki ho dinga central government in President rule akoi dinga hile, lhakhat lhani sunga chu akoi ding ta chu la. Ipi dia akoi lou va, mi hijat thi ding sese, thi chai phat uva chu akoi u ham tile. Eiho ding gel hilou ding chu. Party save na ding, ahilou va le MP election a, jachatna lentah, outer le inner a amu jeh uva chu. Hiche hi, ache jom jom a don lou va, President rule koi lou va, kikoi koi a ahile. MLA election 2027 teng jongle maimo le kimu ding ahi. Hiche kichatna jeh a chu President rule kikoi hi bou chu eiho ding naisai lou. Ahinla hiche ahi mana chu President rule chu advantage la pou te tina chu ahi ding mun na. Ahile, gasei dinga chu center chu kineppiu chu, tua jong kineppiu chu, CSO tamtah in jong, SoO group hon jong, center a kineppi nalai chu. Center in imacha bol lou, imacha sei lou. Ahile eiho hin iga che uva, kot iga kiu kiu uva, ahile chun center in phat khat le, kot in hon pe uva, ima jouse, isei jouse, inoppi diu ham, ti lungthim hi inei nalai uve. Kipa um tah khat chu, nangho iti nagel diu ham kahepoi. Pu Prime Minister pa hi, tuni nikho chan geiyin Manipur chungchang thusoh hin apao hih lai na. Pulwama thusoh a chu pao pai jeng, thu asei pai jeng chu na. Eiho chung thusoh a hi pao lou chu. Kei vang kakipah chu pao lou chu. Ajeh chu ken kalah dan a pao ngam lou kiti chu. Asei a le aseina lang lang boi ding chu. Asei a le chun majority a support ding politician chu la. Majority support a thu asei ding, majority support a thu asei a le ama dinga chu opposition dinga nilkalna thei ding thil tampi umdoh. Chujeh a chu apao ngam lou hi, issue hi thuneo ahipoi. PM pa kisan apao ngam poi kati. Ahile, isohchan nauva kona ikilha ong nadiu chu, eiho le eiho, eiho khut a um ahi na. Adeh deh a, chomkhat chu kipumkhat tah a, lha ijat ham khat akipumkhat theilou te ihung pankhom u chu, thil hi machal veng vung jeng chu. Tua separate administration isei jong kipumkhat le jong kei vang agamla poi kati chu, kum khat jong lut ponte kati chu. Idinkhom theilou pau, min ihung lha ong diu, eihon ikibol diu, igel gel louva, midang joh ikineppi ji pau in eisukhen diu. Ahile, koiman eihuh lou le chun, eiho le eiho, ikihuh diu, ikihuh bet na diu lampi chu eihon ikisem diu ahi. Tunia nikho kimang jong mi tamtah chun, ipi dia chong kisei popo hi a. Iya pang lou din. Ipi dia tuna jong hi separate administration thu kisei a ahilou le. Nikho hi observe kibol a, ning kihalsah tia gel loi jong um in hi. Kei geng jong mi tamtah in hiti chun eikihoupi. Ahile ken kalungthim a hung kilang khat chu. Isopi teniu, akeu a, naked parade itiu, akeu a, akeu changset a numei dinga, akeu a kichut lha kiti chu. Ahina jouse kichai ta chu. Amani chu, amani ahi jeh a bol hilou pi chu. Anam chu abol chu. Naked parade kibol chu, amani individual, amani changval kibol hilou pi chu. Tuna kikhom ho hi naked parade abol chu. Rape bol dinga nupi hon apedoh ho chu, amani ahi jeh a amuda jeh a bol hilou pi chu. Kuki Zo cha ahi jeh a rape bol ding, suhset ding le tha dinga apedoh chu. Chapang kithat chu, Pu Ejang jong aseitan. Anu pum, anu neo pum a kithat chu, ipi jeh a kithat ham, iti a le, inam mi jeh a tha u chu. Ahile, min hita chu nabol a ahile, ipi dinga tunia, hitabang movement chu, hatlou maithei hi na. Igel tabang uva chu hatlou maithei, machalou maithei. Ipi dinga nohphah isah uva, ipi dinga hitabang nikho hi 3rd May jong hi manlou in aphai ti loi i um thei u ham. Min nakeu changa najut lha, parade nabol chu napohnat lou ham kati na. Naji nacha min hita bol a, nanam hita bol chu napohnat lou ham. Chuho chu ipohnat theilou vang chun. Akhang akhang a chu sohchang ding ma chu hi. Ahile, eiho chamlhatna ding ahilou le, eiho kivenna dinga chu tuna isei hi, justice and structural reform iti pen pau hi. Hiche hi eiho dinga kivenbitna thei pen chu hung hi. India Constitution Article 21 le 14 a chun, fundamental rights hi judiciary in enforce abol thei. Ijemtia hiche fundamental rights chu akitohkhah ta ahile chun judiciary jong intervene abol thei chu. Against government na, state government ding jong. Atekah banga, Extrajudicial Execution Victim Families Association versus Union of India. Union of India chu Manipur jong ahi. Hiche case a bang chu state government against a chu court in ruling ape a, cha chu investigation um thei chu. Hiche jong hi ibol lou lai na. Legal lampang themkhat kahin hatoh kha din, chomkhat legal neituhsah u le. Kabol kha kha ham, kabol kha kha lou ham. Housing loan kalah lou chan bou eibat. Hahsot na neisot uva, hahlhai neilhaisah uva. Kei jong in, kanam mite kanunga pang nai ho ta hi, kalhai lhai le, kahung kihei le koima cha na um ta le. Bat la khulang pe na phata na. Iya la chun mitmo jong, mitmo kai hoi. Lamkai kiham kidai changa na kilhai lhai ta. Ahile, hitabang jong fight bol thei. Eiho hin, legal lampang hitin awareness ana sam. Awareness kinei lou chu. Tuna thil neocha cha hung um thei ho jong hi. Supreme Court na appeal ana kibol kha a chu hitabang thil ho hi. Eiho government a kona attention imu ho jouse. Supreme Court direction hi imacha imu lou diu chu, imacha um lou diu chu. Political solution chu, ahilou le political concern chu imacha um lou. Hijeh a chu Manipur a ana umsa chu Article 371C um chu. 371C khu ana sim leu chun, ahoi, ahoi hi chu. Hill Area Committee ma separate administration itiu chu, Article 371C a khu Hill Area khu separate administration chu. Ahile chujong hi ipi ti ham tile, kum hiti chanpi hi suppress hung kibol, hung kibol a, chujong khu defunct akan lou tabang a kikoi doh kha chu. Chuseh seh hung government in enforce hen lang le separate administration chu. Hichu Hill Area Committee chun directly Governor koma report abol a, Governor in Assembly jong direction ape thei chu. Tabanga chu, tabanga hi, a state na hi, thinglhang mi ho dinga provision neocha cha mai. Manipur a dinga 371C in um. Ahin ti chu, donlou dailou a, chabi kihe a kuma, ahi chu chu kho um a le chun majority ho, Meitei ho in tha nei jou lou chu. Chi hi suhmang na ding hi ha bol a bol. Ale tua eihon separate administration isei u. Article 3L 239A dungjuiya political mobilization angai jin. Na, chi dinga hi Union Territory ithum u. Hichi dinga hi ken kasei chu, chi separate administration a hi MLA ho lamkai la phai kati chu, democratic country a chu elected representative hon weight anei jep chu. Athu chu, amaho hi kilamkai sah hen lang hile kadei. Union Territory dei uvin, Union Territory with legislature iga dei kit nalai chu na. Ice cream hi ding achunga chu ipi ham khat ga kikoi nalai ding ti chu eiho dei. Kei dei lou vang Union Territory hen lang legislature a um in um da le kati. Election dia hi, hijat halhal a i um hilou ham kati na. Election phat teng le phung thu hung kisei. Aphung in kihol diu. Masanga aphung, aphung min kihet lou hon, koite kahi ham. Aphung sunga chu koi bom kahi ham. Hung kikhol, hung kikhol le. Chai chu hoi chu ho hung kikhen pat na hi, kimuto, kimuda pat na. Union Territory without legislation hi ken kati. Nei support hi jong leu chun chuvang chu kati. Without legislation kiti le election thanom ho dinga chu ngainom umlou hi le chu. Ahivanga chu ho dinga damna kahet. Election um tapeh hen lang Governor khat, Lieutenant Governor khat in direct in eipo hen lang, bureaucracy toh kitho hen lang, hile pha chu. Ajeh chu, eiho hi vet vet na le, kivaipohna isem teng le hin, hierarchy hi ikoi got jiu chu. Sepai sunga bou hierarchy um ham, uniform service a bou hierarchy um ham, kati eiho hin, ilah vang hierarchy ikoi. Kuki Inpi bang hi hierarchy umlou chu. Traditional governance itiu hi hierarchy umlou chu. Mopohna chom chom kihomna ve ta. Atua keiho coordinating body hi English kaga man lona chu ipi ham itile, kumpi tia le chun emperor ahi tia. Emperor pa chu sangpen a hung um dinga hung um a chu coordinating body hi kati chu. A role chu chuchu hi bou chu me. Ahi chu, hiche chu kibol a le hon, chuchu len pen a, abana chu state na pa chu hung len kit na, abana district na ho chu hung hi kit na te. Hierarchy ikoi pai u chu, ikiloikhom nau, inam sunga, ichon nau a hierarchy umlou chu. India te vang chu caste system a nasatah a boi u, eiho kiboi lou pi chu. Chuchu ahin, hitabang dinmun a hi tua eihon separate administration chi mobilize bol mo ahipon. Telangana 2014 a kiform chu kum 20, 30 lang movement hi chu jong chu bai thu hilou pi chu me. Ti jong chu eiho tabanga hi, Pu Hejang asei banga, amahon separate eibol lou ahitai ati tabang na thilsoh chu umlou vanga chu, 3rd May tabang thilsoh umlou vanga chu, amahon political lobby ahin bol uva, mobilize abol uva, all tah a ahin bol u chu me. Tia chu hung thilsoh, hung soh doh thei hi. Tua hi, Kuki-Zo Coordination Committee ho, PM pa toh kakimuto ding ahi tile. Mipi atam lou, nahung kile teng le, ipi aseipeh nau ahi mo ti. Expectation chu ipi ham tile, khatvei akimu le, ahung kile teng le, separate administration chu sakhao a kipo a hung ding dan ahi. Ti movement chu tabang chu nai sai lou. Leiset chunga movement jouse tabang chu lou. Sotpi che jongle pang teitei, pang tuntun ho chu. Hiche ho chu movement success ji. Movement tampi um ahi chu. Leiset chunga movement tampi um a, hiche movement ho hi alung alhah kihilou a, kichai tampi um ahi chu. Hiche ho chu ipi ham tile, apang tuntun lou ho movement chu. Tuna jong hi ipan tuntun lou a le, ijat sei jongle achom lou ding. Jing le thai a, dukan a thil kicho banga gangtah a thil mu dinga igel uva, igel khel kha diu ahi. Chule President rule um sunga jong hi, ijemtia President rule hi tu kah lah chan geiya imu chu ahile, majoritarian lunggel le ngaito ho chelhahpi dinga President rule ahilouleh Governor pan thil agot ma kimu chu. Hiche jong hi ideilou ahile, Court of Law a chu challenge hi chu, Article 356 mancha challenge hi nalai chu. Hijeh chun, eiho le eiho hi mobilize ikibol u angaijin, ikisuhhat u angaijin. Adeh a CSO um ho hen lang, kiloikhomna um ho jouse hi achang uva pan phat u hitapon. Atoukhom uva pan phat u hitan. Hijeh chun, ahilouleh, alhasam khat a kahe chu grassroot awareness hi lhasam jep kahe. Ajeh chu inlang iche phat le, hilanga hi ho hi kilhai lele chu. Delhi a lhai loi, hoilai lai lhai loi kium chu. Inlang iche phat teng le, milham ikihoupi a le chun awareness hi lhasam lheh jeng. Chua hin disconnection khat um kasah. Chujeh a chu i right chu constitution in, Indian constitution in right to live, right to freedom kiti ho hi itobang ham i right chu. Hiche dungjui chun separate administration chu del ute kiti hi a, hiche hi milham hetsah ngai kasah. Akhuti loule milham in lamkai phabep khat in phante ti jeh a chu abol ham ti loi um. Abang bang chu ipi ti ham tia le lamkai ho sum hol nei kit tave ta ti chu. Hijong ana hi ji chu eiho lah thil kibol ho hi. Tuni nikho chan geiya thil kibol ho hi. Thil khat ibol ho, hoilang khat a kom khat in sakhao na kido, dimset na kipu. Ichai ji ji. Hiche hi ingah u ngai. Ipi jeh a grassroot na iche u ngai kati ham tile, hiche movement hi ibol diu vale mipi movement ahi ngai chule. Sugrum in amu ding hilou, Kuki Inpi lamkai na amu ding hilou, KSO lamkai na imu ding hilou pi chu mai chi. ITLF lamkai na imu ding hilou, CoTU lamkai na imu ding hilou. Inpi nei ho lamkai na imu ding hilou pi chu. Grassroot na kona ahung sodoh teng le chun government in hoilang ham ati ding chu. Tua hi ho hi ipi ti ham tile lamkai phabep khat in hung kiphin tau mipi kitia na kiphinsah a. Teng le hilanga hi government koma kiche a, government in kou teng le chun, mipi ho, na mi ho kisuthim in ati le. Sum hijat chu nin pe le, na suthim nange ta, sum kin kipo a teng le, phatante, thim tauvin ta, kisuthim kit ji chu. Hiche movement chu, gamui si gamui ve tau. Tijeh a chu, thudih a na, mipi hi grassroot na kona sodoh sah ngai. Hijeh chun, mipi chu koi ham tia le, mipi chu nang le kei chu. Nang le kei in, injo a kupatna langa kasei chu. Nang le kei in, hiche nam thu that mi a thilsoh, chule abana thilsoh ho jouse chu. Theida, luchang nat tabanga igel uva chu, i movement u phachom lou chu. I ponat soh kei diu. Sum, eiho chu, i hangsan dan dan chu sum muna ding hi le kithi ngam chu na. Tabanga chu, i zalen, i chamlhatna diuva jong chu, i thi ngam u ngai. Mi jouse i thi ngam u ngai. Iti lobby bol ding ham, ahilouva le political solution itobang bang bol ding ham ti chu thil tampi um in ahinla, chu jouse chu seileng, boring val ahi chun chu chu min phah dan kati. Abana kasei nom chu ahile, politician ho in kisunpi uvin phat khat lai in na. Kho ham khat chu MLA hung kaidoh le anung chu leivai kitung lim in ijui jong. Amapan eingai hih jongle, ijui le, ijui le na. Ikisunpi dan dan. 3rd May nia chu politician ho, chubanga anunga vutvai kitung leivai jui ho chu ipi a phachom a. Zero soh chu na. Apanna umlou hi jeng. Amaho jong akihet na, kapanna um mo tave ti chu kihet. Bureaucracy, IAS, IPS ho kisunpi. Office a iche uvin, lekha ikichoi uvin, hiche bolpi thei dem, khuti thei dem, tin alung ihol uvin na. Kho ham khat te chu, achanau chu IAS ham, IPS ham khat ahung hi a le, a insung pumpi ho thei hitalou, khom ikiletsahpi uvin na. Nilou. Kho ham khat chu achapa IPS ahung hi a le, apa jong ho thei tapoi ti ho jong kija chu. Chan gei a ikiletsahpi u hi. 3rd May jouva kona chu ipi soh am. Apanna um am kati bureaucracy, bureaucracy ni ho chu. Apanna um talou. Loi khat chun thingnoi kisonpi kit uvin na. Eiho thingnoi kisonpi jong vang hi datmo um tah khat hi chu. Injo a speaker masa teni na nge nge se ke internal a hilou va, eiho sung kivet na lang tam kan focus jep. Thingnoi kisonpi dan dan u hi, ima jouse a iman u chu. Gam kichu teni jong thingnoi hon thu ata. Na. Haosa ma chu la, ahilou le lamkai ma chu la, ahilou le chonna kinei chu la, chu chu mancha atan mo ham kati. Ahile thingnoi hi i culture u chu hitam ti jong kagel ko um chu. Kuki Zo ho culture hi thingnoi ham. Ahi chu ima jouse thingnoi a ichai. Nupa kita kisan jong thingnoi hon athu sei chu la. Val behseh talou ham kati na. Ikisonpi dan chu kati, thingnoi ikisonpi dan chu. IAS, IPS officer khat hi sanga chu town command hi chu kam sanga pa chu lo. IGP chu ichate ho lekha sim dinga iso so lo ya sim nom diu. Ka aim in life chu town command hi ding ti chu so del. Ibol thupi dan na. Na. Ipi jeh a len thei vang, ahat jeh uva len ahilou pi chu, eihon ibol thupi a, tuna ilai sunga tou ho, mipi hon ibol thupi a, itahsan jeh uva len uva hi chu me. Hiche chu ikisonpi uvin. Thingnoi hon ima jouse bol thei dingin. Pathen sanga bol ison diu ham ti kisei val lou mai thei. 3rd May a chu ipi soh a. Amaho jong phai sunga tang den uva hung doh mo ding chet. Panna bei soh ta chu na 3rd May a kona chu. Hilou ham kati. Chule eiho hi sum ingailu uvin na, koi ham sum deilou da, kei jong sum kadei chu. Ahivang eiho sum ngailu di val jep hitam lou kati chu. Injo a thupat lang themkhat kasei jep. Thilsoh jouse hi hoilai a khu sum hung doh thei ham ti a kisalel ding group khat um tei to. Chu hi apha ding thil tampi igon a jongle, hitabang group ho hoilai khu kheu leng, sum hung leng hadem ti a kisalel ho hin, akaiset thu, akaiset thu chu. Nam thu isei vang uva hi, amin a ti kam uva nam potna sunga sum thu tia lunggel tampi nei hi, atamjo ihi ti. Chu jong hi lhahsam nau tah khat aum. Sum in eichoh jou diu hen lang le, enjoy in, Pu Hejang in a crore ijat ham khat asei in. Hiche chun eihuhhing jou diu chu la. Sum chu chan ikhol diu a, 3rd May a chu eihuhhing jou ham kati. Kachom lou chu la na. Building hoi tah tah itun doh uva, vangset um tah a ichan soh kei tah chu. Sum in eihuhdoh jou lou diu hi. Ahile, koi ba ison diu ta le. Kei jong la son thei kahi pon. Nangho jong khatcha son thei nahi pouvin. Na, politician ho la son thei ahi pon. Bureaucrats ho la son thei ahi pon. Thingnoi ho la son thei ahi pon. Koi ba ison diu ta. Tuna conclusion a kasei nom chu Pakai Jesu Christa son u hite. Pakai Jesu Christa hi son u tin ama hi lamkai sah leu hen. Ilah uva hi aman, amanchah sah chu hung lamkai tave ta, aman hin mangcha tave ta. Ilah uva thudih lou um ho jouse, ikitah louna ho, sum thua ingolna ho, thingnoi songnoi thua ingolna ho, thil dang dang a ingolna ho jouse thutah in, abon in hung um intin, chuteng le chun separate administration chu hung um ding. Kakipah e.